Bacok. Tajam cok, pelan-pelan tuh. Serah gue. Serah lu, buset. Baru gua lu ambil. Apa? Ntar malam pacar lu ambil. Oh, lo. Bilangin sama gua. Ayo. Awas. Mana golok gua ambil ya? Mana goloknya? Golok. Goloknya mana goloknya? Mana goloknya? Nggak ada. Wah. Wah. Oh ya Allah. Bener aja tempelin duit sama mertua. Alhamdulillah. Terima kasih ya. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Mudah-mudahan dimudahin segala urusannya. Mudah-mudahan masuk surga. Lu jawara Ustaz. Juragan saya bang, kalau kemarin beri salam dong. Bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam? Saya baru aja sampai sama Bang Adit sama orang sama rombongannya. Abang mulutnya udah nyerocos aja bang kayak bu arisan-arisan. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama Bang Adit sama orang sama rombongannya kagak ngenakin di hati abang. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, itu baru tandanya orang Islam bang. Bang, burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Nih rombongannya Bang Adit baru pada sampai. Tukang jamu on kene kenceng bang. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Lu kira gue pembantu, lu membuka-bukain pintu. Amat sih. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi bang. Saya kagak mau tahu bang satu rombongan datang dari mana mau kemana bang lewat kampung juragan saya bang. Kudu permisi bang. Waduh, jadi begitu katanya Bang Igor kalau lewat acara sini mesti permisi katanya bang. Bang, kalau kata Bang Igor bilang anteng-anteng anak keramat pohon lima di Kalimati. Artinya saya datang sama Bang Adit sama rombongan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang berserta rombongan Bang Adit datang kemari mau diterima dengan senang hati bang. Kurang lebihnya begitu bang. Bang bilangin Bang Adit makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Adit udah datang kemari saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Adit sama orang tua sama rombongan datang kemari. Ngapain bang cuci piring gua gimana? Oh, enak aja. Abang kagak dikasih tahu. Kalau abang kagak dikasih tahu, abang nanya saya juga kagak tahu bang. Kalau abang nanya saya, abang salah orangnya bang. Kalau abang mau nanya, nanya langsung Bang Adit. Gue mah di mari orang bayaran ya. Orang bayaran bang. Iya. Coba kalau tanya Bang Adit. Bang Adit mau ngapain datang kemari bang? Oh, mau nikahan. Oh, nikahan katanya. Ngomong-ngomong bang, kaki masa gemeteran. Tuh mau nikahan katanya Bang Adit datang kemari. Mau nikah dia. Nikahin siapa? Nikahin siapa bang? Ailsa. Ailsa. Ailsa, Empo Ailsa. Oh, Ailsa. Bang, kalau kata Bang Adit bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Empo Ailsa yang cakep di dalam, gak bakalan nih Bang Adit tuh dari beduk subuh udah dandanin, udah ganteng dibawa kemari. Bang Adit datang kemari lantaran Empo Ailsa. Lantaran Empo Ailsa. Buset, Empo Ailsa di sini ada banyak. Ada banyak. Iya. Berapa biji nih, Bang? Lu apaan? Lu nyari siapa? Nyari Empo Ailsa. Empo Ailsa. Empo Ailsa. Tanya Bang Adit sekali lagi lu nyari siapa? Bang Adit nyari siapa? Empo Ailsa kata di mari. Kenapa lu yang ribet? Takis, takis. Taruh sini. Nah. Takis ya. Jangan begitu lu. Ini hari main palang pintu. Emang kenapa? Buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Lah gua tahu. Taboknya apa jangan beneran, Pak. Kayak gimana? Contohnya gua ngotot gue nih. Oh, tangan doang yang bunyi. Tangan doang yang bunyi. Tangan doang yang bunyi. Emang dia gimana tadi? Tahu. Enggak boleh. Enggak boleh kayak begitu. Enggak boleh begitu, Cik. Tanya Bang Adit, Bang Adit. Main palang pintu pakai duit beneran pakai bohongan Bang Adit. Bohongan. Mau lo, ayo. Mau dibayar pakai bohongan. Duit bohongan mas saya kagak ngomong. Takut. Nah, pakai duit beneran pakai bohongan. Beneran. Beneran. Enggak mungkin duit bohongan, taboknya beneran. Taboknya beneran. Tanya Bang Adit di sini no, apa? Lalu kamu pulang. Taboknya mulu gue. Beneran, beneran. Aduh. Lu tanya Bang Adit. sini Elsa ada 3. Elsa. Siapa namanya? Elsa mana? Elsa. Elsa. Elsa di sini ada 3, lu tanya. Lu bilang kopi Elsa juga ada. Buset, mau yang mana? Elsa namanya orang tuanya masih ada. Nama orang tuanya siapa? Bang Adit. Nama bapaknya siapa Bang Adit? Salah batang nih. Waduh. Muhammad Isan Dayus. Loh, denger gak lu? Apaan? Tadi denger gak? Lu aja kagak tahu. Gue kagak tahu. Pelan-pelan aja, Bang. Tenang aja, Bang. Tenang aja, Bang. Saya, Bang. Urusan saya, Bang. Tenang aja, Bang. Kagak udah nafsu aja. Tuh, nama orang tua siapa, Bang? Dian Ayu Asana sama Muhammad Isan Dayus. Tuh, bener gak? Bener kan? Lu tanya Bang, kan lu bener di mana tempatnya kan? Eh, kenapa lu pada repot, PA? Kan gue dibayar. Bang Adit yang bayar dia. Ayo. Ayo. Enggak segampang itu, Bang. Apaan lagi? Masuk kampung sini kan sembarang masuk bang, ikan betutuk masih ditusuk dalam kali kudu buangnya. Bang, pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Buset, pakai syarat-syaratnya segala. Lalu di BPJS aja ada syaratnya loh. Bang, Bang Adit, kalau pengen dapetin Po Elsa katanya ada syaratnya. Terusin jangan, ajar terus, tanggung jawab. Ntar gua balik amplopnya tambahin ya. Bang, kalau kata Bang Adit bilang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang lu pengennya begitu maunya coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Ada kodok di atas batu dengan ular tanggal 1. Kalau Bang Adit mau ikut masuk nih, mesti buka punya palang pintu bang. Kudu bongkar palang pintu. Nah, kudu bang. Kudu berkelahi. Iya. Jangan dikata bang, nih Bang Adit satu rombongan nih bang di kampungnya. Wah, juara 1 main pukul. Oh, pukul silat. Main pukul. Pukul silat. Pukul bedung. Siap. Ya main pukul lah ya. Kawan. Mana coba gue pengen tahu gue kayak cemong main dia panggilkan cepet jangan lu matiin. Terus? Dari tadi lu ngomong emang gampang cepet lu buktiin. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi lu pengen tahu Bang Adit namanya palang pintu, Bang? Ya, pengen tahu. Bang, lu kudu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semana. Kapan lu pengen tahu gue jawara, pengen gue kasih sedikit permainan. Coba gue pengen tahu. Musik. Bang Adit enak banget tolal, masa bukan abang monyet kan sih? Apaan? Botol minuman. Boleh. Boleh lu haram. Mau ketawa. Tadi sono, lu minta sama Bang Adit lu. Loh, tenang aja, saya pikir Bang Adit. Masuk. Lama mau sedikit badannya sama. Udah. Oh, begitu doang. Kan punya kakak lu kayak begini. Ya kayak begitu doang. Iya. Ya gua juga punya. Nah, coba. Nih, coba aja. Kasih tahu. Kasih tempe. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih gua satu yang belum ada yang kalahin. Coba. Musik. Awas lo musik, pipa lo. Coba. Palang pintu bentar. Lo, dari gua kata minggir. Jangan nanti gua minggir. Minggir ya. Hari gua yang ngalang-ngalangin. Oh, ini hari lu ngalang-ngalangin. Iya. Emang lu yang bayar itu Aminah? Orang mau dibayar juga sama dia. Bisa aja lu kebalikannya lu. Ini hari gua kata minggir. Kakak nanti gua minggir. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Biar kayak Bang Adit ilmunya nggak seberapa, tapi di mari ucus lu bisa dia berantakan. Ayo. Rambut panjang jangan dikepak, ambil pita dalam raji. Mendingan tuh Bang Adit lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Balas jangan. Balas aja. Nonton lenong di Sawangan. Lobang lindung biar saya yang pancingin. Lo kalau ngomong jangan sembarangan, ntar mau lobang lindung lu gua kencingin. Waduh. Mau lo kencingin lobang hidung lo. Buset dah. Bang, terakhir kali bang gue bilangin, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jauh kali persaudaraan. Dan tadi begitu bang, damai aja. Damai aja kita silaturahmi, damai, damai itu indah begitu. Wah, bohong bang, bohong dia. Jangan kata lu, fokus sendiri gue bohongin. Paling bisa lu. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Terus? Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cinta. Kita buktiin siapa yang sama bejo. Masa belum bohongan lu? Ya bro, buset. Ya kayaknya mana sih? Bang berantem, ini mau kesini lo. Bang Adit ajar nggak? Ajar. Ayo lo. Bang Adit siapa aja? Takut tuh, takut tuh. Masuk penjara ntar ada. Nih buat timbang sinyal. Mana jadi? Bang ngejarnya. Pinggir dah. Awas. Awas, Bang. Gua pegangin. Ya, bacok aja malahnya. Dia kalah lagi gede bacok. Tanya dong pelan-pelan tuh. Serah gue. Serah lu, buset. Ini baru kalau gua ambil. Apa? Ntar malam pacar gua ambil. Oh, loh. Bilangin ke gua. Ayo. Awas. Mana golok gua ambil ya? Goloknya, golok. Goloknya mana goloknya? Mana goloknya? Nggak ada. Wah, Oh ya Allah. Bener aja beli duit sama mertua. Alhamdulillah. Terima kasih ya. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Mudah-mudahan dimudahin segala urusannya. Mudah-mudahan masuk surga. Lu jawara apa ustaz? Ayo. Ayo. Jangan bego tuh ada ipar lu kayak main lawan ipar keluarga lu diajar. Buruan! Apaan buru-buruan masih ada gua. Bang Adit mau duduk di persalinan. Pelaminan lu. Pelaminan. Udah ganti. Dari dulu. Bang. Persalinan lu. Pakai Bang Adit mau beranak lu. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Apa tuh? Sekarang jadi tempat pemancingan. Ah. Bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Orang cacingan. Kebales. Bang, emang bener dulu nyerawat karena tempat pemancingan, pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan. Ini tapi dia dan nasir. Lah, Lu sirik aja mau orang ganteng. Emang lu nggak tahu gue kayak apa ya, pemain sinetron? Pemain sinetron. GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan. Lu tahu nanya. Di sini gogo, di sono gogo, gogo hitam jangan abang mati. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat buktiin. Jadi pasang kebo-keboan lo. Udah. Jangan menanya yang berantem siapa sih lu? Maaf ya, Udah lu. Ayo tabokin balas sekarang. Nabuk-nabuk yang kuping. Emang kenapa? Meleleh yang ada. Masuk PHT lah, bro. Ini tempelin aja, Bang. Iya. Tempelin aja nih, gue tempelin. Takut banget tuh perasaan. Ketakutan banget perasaan lu. Dicolok ada matanya. Sama cewek tuh dilihatin. Sama cewek lu yang mana? Beli sama lu. Gua beneran ya. Udah apa emangnya? Kalau beneran lu bener lupa. Udah Bang Arif pada sepatu. Awas sama lu. Siap. Buset lah, ngedebuk itu. Orang debuk. Lu ketahuan mau kemana? Jatuh kedebuk. Mana jangan-jangan lagi? Masih anak gua, Bang. Ya. Delman. Wes. Bang, gua dengerin nih, Bang. Oh iya. Gua pengantin dari truknya gua rawatin. Oh begitu. Duit itu berdiam. Emang apa namanya? Oke, contoh, Bang. Iya. Bang, mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa. Aturan jalan lu nggak gampang mantan gue. Mantap. Oh, mantan ini. Oh, Mantan apa? Lu gimana sih, Jer? Ambil. Cepet semuanya. Ya. Lu nyolotin bisa jaga kagak gua. Bayar mau mahal lu. Gua pikir lu pada jago, minggir kata. Apaan lagi lu? Aku cuma teriak doang. Gimana bang? Rasa-rasa jagoan abang udah pada dulu semua. Apa bang Adit sama orang tak marah udah bang masuk bang. Ntar dulu bang, terakhir kali bapaknya Mbak Alisa bilangin bang, nyawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji bang. Saya kan pengen ngeliat tuh bang Adit cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, bang Adit bisa ngaji bang. Tenang aja bang, yang namanya orang Tangsel bang. Kalau yang namanya main pukul sama ngaji udah pasti bisanya bang. Udah jago bang. Iya bang, paling enak gue bikin, apalagi kalau dicobain. Artinya bang? Kan cuma lagu Sike, ngaji semalaman suntuk bakal bang Adit jabanin. Coba jabanin bang. Asal abang tahu nih bang Adit Tangsel, di daerahnya dia juara 1 bang. Paling lama ada seminggu dalam masjid. Dia ngaji bang? Seminggu dalam masjid. Ngaji? Di kunci merbot. Dia ngaji lah bang. Ngaji bang. Ngaji bang. Di sini ada Ustaz Adit yang tolongin. Ustaz. Salam salam assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Innana min jam'il ikhwan nasbau hadzal arus nasbau hadzal arus. Inna min jam'i fi Jakarta wa Betawi. Gimana bang? Rasa-rasanya semua syarat udah sama-sama ikhtiar tuh, sama-sama kita buktiin bang. Apa yang bang Adit sama orang bawahnya udah boleh masuk nih bang? Rasa-rasanya cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang mangga bang. Pengantin yang kayak bang Adit bang yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang, bisa ngaji, bisa silat biar bisa jaga bini, biar gak digoda sama buaya darat. Pesan saya cuma satu bang nih bang buat abang bang. Orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya datang beserta rombongan bang Adit dengan segala hormat, mohon sekiranya bang diterima dengan senang hati. Akhirul kalam saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kita tepuk tangannya. Untuk para pintu Gentara, Bapak dan Ibu. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.